Tito tres, Hasiendo loke ta bon. Rekordá nan pa ta sumiso na gobernantenan i na outoridatnan pa ta obedesido i dispuesto pa hasi tur bon obra, pa no kamlumniá ningun hende, pa no ta pleitadó, ma suave, mustrando tur konsiderashon pa tur hende. Pasobra nos mes tambe un tempu tabata ignorante, desobedesido, gaña, sklabisá na vários pashon i plaser, bibando den malisia i envidia, odioso i odiando otro. Ma ora ku e kariño di Dios nos Salbador i su amor pa humanidat a paresé, el a salba nos, no a base di obranan ku nos a hasi den hustisia, ma segun su miserikòrdia, pa medio di e labamentu di regenerashon i renobashon pa medio di Spiritu Santu, kende el a basha rikamente riba nos pa medio di Jesucristo, nos Salbador. Pa nos, siendo hustifiká pa medio di su grasia, por wòrdu hasí herederonan segun e speransa di bida eterno. Esaki ta un palabra fiel, i e kosnan aki mi ke pa bo konfirmá konstantemente pa esnan ku a kere den Dios pèrkurá di hasi bon obranan. E kosnan aki ta bon i di probecho pa hende. Ma evitá kontroversianan bobo i genealogianan i pleitu i diskushonnan tokante di lei, pasobra nan ta sin probecho i no ta bal nada. Rechasá un hende ku ta kousa divishon despues di un promé i un di dos pièrtamentu, sabiendo ku un hende asina ta pèrvèrso i ta hasi piká i ta kondená su mes. Remarkanan final. Ora mi manda Artemas òf Tikiko serka bo, hasi tur esfuerso pa bin serka mi na Nikopolis. Pasobra mi a disidí di pasa wenter einan. Yuda abogado Zenas i Apolo ku diligensia pa sigui nan kaminda, pa nan no tin falta di nada. I laga nos hendenan tambe siña di hasi bon obra den kasonan di nesesidat, pa nan no keda sin duna fruta. Tur esnan ku ta huntu ku mi ta saludá bo. Saludá esnan ku ta stima nos den fe. Grasia sea ku boso tur. Amèn.